сәттілік тілей отырып ортаға шақырамыз Қуаныш Меруерт Сүлейменовтер. Сомен құрметті достар, Қуаныш пен Меруерт алдарыңызда. Енді рекорд жаңа Нүркен Өтеуловте 12 секунд болды. Қуаныш енді құрдасым 10 секундта жарып жіберер ме екен? Көрейік әлде егер одан асып кетіп отса түсініспеушілікпен қарайық. Алты баланың әкесі. Сонымен Меруерт не айтасыз Қуанышқа осы бір жұмысқа кірісейін деп жатқанда? Мен саған сенемін. Мен алға. Жақсы құрметті достар, бүгін осы Хабар теле арнасында жұп-жұп мен бағдарламасында әр түрлі сайыстарды көріп отырсыздар. Бұрын соңды өнер адамдарды, енді мысалы кім көрді, мысалы Нүркен Өтеліптің арманның шар жарып атқан, Нүркеннің шар жарып жатқан, бұл да енді жалпы халыққа қызық қой, әлде талай қызықты сайыстар алда бар. Сонымен жан жақты өнер жұлдыздары қазір Қуаныш. Дайын болсаң, 1, 2, 3 уақыт! Өте керемет, әзірге міне 7, 8, 10, 11, 11! 11! Өйткені тақ деген кезде 11 бол. 11, 11. Қуаныш, адам таң қалдыратындай, қазір 11. Қуанышты шығар жіберейікші, вообще. Қуаныш өте керемет, қол соғып қошемет, тіпті күтпеген жағдай болды.